one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Oras mga dugang 12:45. An oras hatod sa Indokang. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Hinebra San Miguel. Tatak ng tapang. Tatak Hinebra. Mga tugang, iskaramusa na sa DCGB! Iskaramusa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Nom nem! Maray na po! Para po na Angel Mustasa, kita ko na po aribanan po si Mardela, daing iba. Mga 10 minutos lang kita, mag-istorya lamang. Katuya pong palibot, sige po sa programang Iskaramuza ko niyang pukal daw. Mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Mga seniors, day mo na magruluwas, magsararay ko na hanggang alas 4. Mainit po tabi. Dipisil na ma-heat stroke, ma-heat cramps, ma-dehydrate. Kaya mag-inom po ninda ko na tubig. Yan po ang sikreto natin, no? Dahil siyempre duman po sa nagapot manong duman sa bagyong Jangmi. Nasa lawas pa po ni Kanpar. And ang sabi, padagos pong nagkusog. Kaya lang, di man po ini mga tugang makaapiktar timaray sa to. Taduman sa sa baris bisan man, tapos maitaas na siya. No? Kasubago ng alas 11 na sa 1,135 kilometers east of eastern sa Visayas. And may kusog na po ining 65 kilometers per hour. And gustiness na hanggang 80 kilometers per hour. Pag naglaog sa par, apo doon siyang doming. Pang-apat na bagyo na luminaog mga tugang sa Pilipinas kunyan na taon, and pang-duwa kunyan pong bulan in Mayo. Nagiro siya ng 30 kilometers per hour, kaya expected na posibleng lumaog daw sa par either mamayang gabi or tomorrow morning, May 29. Kaya pasiguro sa nakita. And according to Ma'am Ruth Pakala kanina, posible ang Sabado and Linggo, including karong Monday, mauran-uran po kita. Magsaralo di kitubig. Tanganing may lamang kitang pangburabaribi. Alright. Garo na ko na nakalingaw yan eh. Ha? Garo nakalingaw yan ng kadaklan, mga tugang. Kan mga panahon na elementary days ta, pag-arog kayo ni na pizza 28 na kan Mayo, ang mga harong, iguana nakakutay Kuya Nems, na bandera kang Pilipinas, pati na mga auto, Buda, mga, mga tricycle, iguana nin mga bandera kang Pilipinas, tangon niya na aldaw, iyo po ang pig-apon na National Flag Day. Raise your flag, sabi nga nila. No? Taon na rin nakasubago, flashback ka, sa flashback na kasubago, naunambit na naman itong Battle of Calapan. No? Ito so, labanan mga tugang, kan mga revolusyonaryong Pilipino, kontra na pinapanginutan mga tugang ni General Emilio Aguinaldo, kontra duman sa dakulang puwersa kan mga Kastila. Pagbalik ni General Aguinaldo from exile, mga tugang, kan kaitong May 18, 1898, nagkiagaw po ning relabanan duman sa Alapan sa Imus, Cavite. And kan manggana sinda, iwinagayway mga tugang ni Aguinaldo sa kainunod yung pagkakataon, ipinailing sa mga Pilipino, ito pong bandera, mga tugang, na ginibo ni Marcela Mariño de Agoncillo sa Hong Kong. Duman ito winagayway sa Teatro Caviteño sa Cavite. For the first time na iling puso national flag. So, itong bagong bandera, higwaning pula, asul. Tapos may white triangle na may nakasuperimpose na aldaw, buda 8 saldang, asin tulong star. Na yun na po yung naging bandera kang Pilipinas sagod sa ngunyan. Ayan po tabi adi.
National Flag Day, and then yung baga pigdi-display hanggang sa June 12 sa panahon po kan independensya. Ngayon, kaya baka nakakalingaw na po sa iba. Actually, ngunyan po na aldaw may mga selebrasyon sa iba-ibang parte ka nasyon. Duman sa dambana ng pambansang watawat sa Alapan. May ginibong seremonya sa Rizal Park. May ano yan, may pagsaludo sa malinig na bandera. Yan. Tapos sa NHCP, sa Taal, Batangas, and then sa Monte Park sa Cavite, diyan na hapon with City Government of Cavite. Yan po may mga selebrasyon. O sa mga bandera tabi kan mga munisipyo na paralpak na salidahan ta na salidahan ta nata masupog man budgetin na nindo yan na bandira tayan dapat pirming malinig bandira kang Pilipinas wagay watang girisi di ba yan mo simbolo ba ka nasyon ta dapat so marayray ang taman nyo kang pirmi iba di duman sa mga kababayan ta paramdam po yan National Flag Day ngon yan kung igara ka mong bandera dyan ikutayanan nindoan. Diyan po sa Indo, mga tugan ng mga harong, sa mga opisina, pati na sa mga auto. Di ba? Ngani po na mas maipamatitan sa tuyang pagiging Pilipino. Di ba? Okay. Ano na ang mga mangyayari ngayon sa mga masunod, Papa Mar? Ang mangyayari sa mga masunod, abangan ta. Abangan ta po ta. Ang pigabangan ko kon mapirit giraray si Senador Bato na bumilta. Ano daw, bumilta pa daw Kuya Names? Kanagali sa mayuri ang 11, dahil man makakaabanti ang Senado, maski magpasa ni kung ano pa man, dahil makaabanti ta, 12 sa nasinda. Ang majority pa lang, 13. Di kung 12, dahil makairo. Dapat niya na duman presente sa Senado. Dahil na. Mara na, ano? Bigla lang ito, kung may bumalyong dua. Sabi baga, ano nga yas yung SB 11? Pwede nga maging SB 19? Abangan ta po yan, mga tugang na mga pangyayari. Pero what's happening, mga tugang 2 hours sa init? Yan po ang medyo mamundong pangyayari sa mga baka. Yung mga kababayan ta na dapat na umasikaso kang gabus-gabus na baga na mga pigaang tangon yan mga tugang medyo hindi maganda imbis na maresolbira na medyo kunyan pa dahil pagiraray ning nangyayari ta may mga kiriskisan pa mga tugang ka mga sa tuyang mga nailihir okay anyway duman po sa mga kababayan ta kung may lugar ka po tabi ka mo magpa-share ka mo dyan sa Albay Farmers Bounty Village sa Kabangan, sa Kamalig. Tayaan po dyan pigigibo ang Agri-Fiesta hanggang sa aga po yan. 2 days yan na pagkatauning onra sa satuya po mga tugang na mga paraoma sa pagpasalamat man sa indang mga kapagalan, Buda, salamat sa abundant na harvest kan mga farmers Buda kang fisher folk sin kanintay na community. So, yun po yan, mga tugang, ang mga aktibidades. May mga nagdurman na mga hali sa iba-ibang mga munisipyo, tapos nag-display kan sa inda ng mga produkto, and pwedeng makabakal nin mga preskong produkto po duman. Kaya duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, ay talaga pong maugma. Ang mga paraumata at least kahit papaano mga tugang nakabakal po sinda nin barato na bagas, di ba? May 20 pesos na bagas na duman. Tapos may mga barato, Buda, mga presko na mga ano yan, mga produktong agrikultura. Tabangan ta po mga paraumata, asin mga parasira, no? Tangani na, no? Kung pwede, dito na pagtawadan. Dito na pagtawadan. Sabi rin, Papa Mar, lingaw ko na ang gustong sabihon kay itong Golden Sun na may 8 na kunyan, 8 na saldang o race. Pangyari sa imo, boy. Yung pong
aldaw, sabi ang kan mga profesor ko ka ito, kasi sa natatandaan ko pa, iyan namin na-representar mga tugang kan unity, freedom, demokrasya ka mga tao, asin kan sovereignty. Iyan na aldaw na sa bandira. Now, so walo, mga tugang na garo kurit bagayong saldang, walo yan. Yan po suminarepresentar kan mga probinsya na naglaban kontra sa Espanya. Arog kan Manila, Cavite, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija, Laguna, Tarlac, asin Batangas. Kaya po yan tabi, ano? So pula, minarepresentar yan mga tugang nin isog, asin patriotism kan mga Pilipino. Mantang suasol, iyo po yan ang minarepresentar kan katrangkiluhan, freedom and justice. Iyo po yan ha, para duman sa mga kababayan po niya to. So tulong istar, araw na po nindo yan, imposibleng, dahil parang doon, tulong istar na yan, Luzon, Visayas and Mindanao. Kaya ito lapod kan Visayas, Panay. Di ba? Iyo po yan tabi, ano, ang mga salient features yan, mga tugang kan, ano. Basta ngunyan po na May 28, yan po ang pagkomemorar kan Philippine Flag Day na nangyari kan May 28, 1898, kan ipalayugon mga tugang iwagayway sa primerong pagkakataon mga tugang ang Philippine flag. Ayan po naman sa Cavite. Ayan po ha. Ayan, o, di tapos na. Ang sa tuyang istorya, ano pa? Pa? Lakaw-lakawan to. Mga tugang wow, kita maguli. Mabaritang na kita. Sa indo ka po, salamat po pumanay. Sa para ni Kuya ng Flora, dyan po sa Lado Technical. Ito po si Mardela. Thank you and bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin.